Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Ridala kirikust. Tere tulemast Ridala kirikusse. See kirik on ehitatud nii, et ta on valmis saanud 1270. Teda on ehitatud mere äärde. Kui me vaatame sellest Lääne portaalist välja, selle heinamaa asemel seal oli 13. sajandil veel meri. Meri on taganenud kirikust linnulennul 8 kilomeetrit, nii et 8 sajandiga on maapind tõusnud ja kirik on merest jäänud kaugemaks. Nii et 8 kilomeetrit on siit tänasel päeval mereni linnulennult minna. Aga me oleme märkinud ära palverennu tee ja selle pikkus on nüüd 11 kilomeetrit ja natukene veel peale, nii et tasub ka seda kõndida ja mõelda nende 8 sajandi peale. Selle kiriku on ehitanud siis tertsi mungad. Aga Liivima kroonikas on tehtud märge 1220. aastale, mis on siis kirja pandud Hendriku poolt, et kristlased on Rotalas, see on siis Ridala endine nimetus, et nemad on siin juba olemas olnud ja nemad on olnud tublid ja nemad on juba osanud matta kristlike komete kohaselt meie kiriku aedagi. Siin on üks vanimaid hauatähiseid veel 11. sajandist. Aga kirik on ehitatud nii ja on ta säilitanud oma kuju. On küll see tagumine läänepoolne võlv vajunud kord ka sisse ja see on uuesti laotud puidust, teised võlvid on kivist. Meie kiriku torn on tulnud hiljem tema lõuna küljele, et selle kiriku peale ei ole olnud torni, kuna ta on ju mere äärde ehitatud, et see tõttu ei ole temast püütud nagu maamärki teha. Aga see kõik, mis kirikus on, on iidne, on siia sajanditega kogutud. Puidust nikerdised, meie kiriku au ja uhkus, üle terve Eesti ilmselt üks uhkemaid altari retaableid on puidust nikerdatud ja see on 1700 aasta paiku mõned kümned aastat peale on ta siia tehtud, et hästi ilus, hästi kenasti nikerdatud. Ja Eestis ainukene säilinud puidust vahevõre on ka sellest samast ajast, et mõisnikud olid helded ja kinkisid kirikule erinevaid asju. Ja kõige vanem muidugi puidust nikerdis on kantsel, et kantsel on ka sellest samast ajast. Ja mõisnikud on ehitanud endale ka rõdusid siia ja needki on sellest samast 18. sajandi algusest siis siia tulnud. Need vapid on hiljem toodud, et need on ilmselt olnud mõisnikel pigem kodus. Aga siin kirikus on näha ka need joonised, mida on siis algselt kiriku ehitajad siia jätnud. Tõenäoliselt on need joonised ikkagi pärit 13. sajandist, võib-olla natukene ka hiljem. Ja tõenäoliselt on olnud kirikuseinad neid täis ja praeguseks on välja toodud restaureerimiste käigus siis kooriruumi joonised, et need on näha sellest ajast. Altar on ehitatud 17. sajandil ja on nikerdatud puidust. On kõik need kujud siin, et on hästi rikkalik ja on hästi, hästi selline täiuslik. Et siin altaril on näha Mooses oma kivilaudadega ja teisel pool altari pilti on Ristija Johannes. On hästi palju ingleid siin kirikus ja on neid ka siin altari peal, et 7 kannatust on altari peal nende inglitega, siis kui Jeesus risti löödi, et kõik need atribuudid on nende inglite käes, kes hoiab redelit ja kes hoiab äädikast käsna ja kes hoiab naelu ja haamrit, et need inglid on siin Jeesust saatmas. Tema risti teel. Aga siin altari peal on ka sellised kohatud, võib-olla kiriku jaoks figuurid on näkineiud. Et on üks legend, mis räägib, et mõisnike pojad tegid
torni, sellesse väikesesse meie madalasse torni, tegid tuled tõrvikutega ja meelitasid madalikule laevad. Röövisid need paljaks ja nõnda said nad omad esimesed miljonid. Ja siis tulevased põlved on siis püüdnud heastada seda nende poolt tehtud pahategu ja kirikut ära kasutades siis rikkaks saamist. Et seetõttu on siia tehtud nende järeltulevate põlvede poolt mõisnike poolt väga rikkalike annetusi, et ka selle altari retaabli on annetanud siia mõisnikud. Samamoodi selle puidust vahevõre ja kantsli, et need on tõesti väga, väga ilusad Tallinnast meisterdatud meistrite poolt toodud siia. Kooriruumi laes on päise kivi ja sinna on joonistatud Jeesus Kristus Pantokraator. Ta lehvitab meile sellise kolme sõrme viipega ja hoiab käes valitseja maailma muna. Et ei tea, ei oska veel praegu keegi öelda, millal see on sinna joonistatud ja kuidas ta sinna on tekkinud. Aga kunagi Toomas Paul, kes on olnud siin õpetajaks ja tõlkinud Uue Testamendi ja see kirjakoht, mis ütleb, et tavaliselt on teda tõlgitud nurgakiviks. Et see kivi, mille ehitad ära pelgasid, sai kirikule nurgakiviks, siis Toomas Paul on selle kirjakoha tõlkinud päisekiviks ja kui ma see kirikuse sisse astusin, siis ma sain aru, miks ta sedasi oli tõlkinud seda. Et heebrea keeles on see sama sõna, nii nurgakivi kui ka päisekivi, mõlemad on ehituses olulised, et üks hoiab müüre üleval ja teine loob kõrguse. Et see päisekivi on selline eriline ja väga ilmekas ja kui Tallinnas Kaarli kirikus on Jeesus Kristus, kes ütleb, et tulge minu juurde kõik, kes te vaevatud ja koormatud olete, mina annan teile hingamise, siis meie päisekivi ütleb, et tulge minu juurde, ma tahan teid rõõmsaks teha. Kui te tal otsa vaatate, siis ta lubab rõõmu teile. See rõõmusõnum on päisekivis kirjas. Kirik Orel on aastast 1881 seal mängib peaaegu ilusti. Mõned noodid on, klahvid on kinni vahest jäänud, aga nagu ütleb Andres Uibo, et nii vanas kirikus ei saagi väga korras asja olla. Et niimoodi tema seal meid teenib.